Jadi ini aku nyoba efek bulan, efek suara bulan. Suaraku jadi berubah. Terus setelah aku denger nih suaraku kayak jadi Surabaya. Tuh, ya apa sih? Ya apa kan itu? Tahu kan dari barat ah? Loh, barat ke timur jauh loh. Jauh. Suara bulan emang kan. Halo guys, balik lagi bareng gua. Di video kali ini gua mau edit tutorial cara edit suara yang lagi viral di TikTok. Jadi buat kalian yang baru pertama kali mampir di channel ini, jangan lupa juga klik tombol subscribe-nya di bawah, like buat gua dan share ke seluruh sosmed yang kalian punya. Dan jangan lupa juga aktifkan tombol loncengnya, karena kalau aku setiap upload video baru bakal muncul di notifikasi kalian. Oke, jadi sebelum kita lanjut, jadi kemarin-kemarin TikTok mengeluarkan fitur terbaru, yaitu fitur suara, yang dimana fitur suara ini viral banget. Mungkin ada yang bertanya, Kak, kenapa sih di aku nggak bisa dipakai fitur suaranya, atau kenapa punya aku nggak ada suaranya gitu. Oke, jadi mungkin ada beberapa faktor yang mungkin tidak bisa menggunakan filter suara ini. Yang pertama, karena kalian belum update TikTok kalian. Yang kedua, mungkin karena dari spek HP kalian. Nah, jadi kalau di Android itu juga bisa, tapi kalian harus nge-update. Semua fitur ini tidak semuanya dapat untuk di Android. Jadi kalau pengguna iPhone itu udah pasti dapat. Tapi kalau untuk pengguna Android itu ada yang dapat, ada yang belum. Oke, jadi kita langsung aja. Jadi yang pertama, kalian wajib harus nge-update terlebih dahulu. Nah, kalau kalian nggak nge-update TikTok kalian, fitur itu tidak akan muncul. Nah, jadi di sini ada pembaruan, kalian bisa lihat sendiri. Jadi langsung saja, kalau kalian ada notif pembaruan, langsung saja diperbarui. Karena kalau tidak diperbarui, fitur itu tidak akan muncul. Oke, jadi yang pertama kalian klik icon plus, setelah itu kalian bikin video biasa, atau kalian bisa buat dari kamera HP kalian. Jadi aku bakal unggah video yang udah aku bikin. Jadi ini bukan video sih, cuman kayak hanya ngetes suara aja. Kalian bisa lihat sendiri, ini adalah suara aku sebelum Halo semuanya, jadi langsung coba. aja kalian bisa klik ini yang suara ini, asli aku, terus icon ini panah ke suara bawah. yang aku edit. Nah, jadi gimana, ada Setelah perbedaan itu di nggak? sini ada fitur baru, yaitu Halo pengeditan semuanya, audio. jadi Nah, jadi aku ini adalah coba. fitur Suaranya baru, kayak gini sih. di mana Ini fitur ini suara yang asli lagi aku, viral terus di TikTok. So jadi langsung aja ini kalian suara klik. yang aku edit. Nah, jadi gimana, ada perbedaan Oke, nggak? jadi di sini aku bakal Halo coba semuanya, jadi dua ini aku yang lagi coba. viral, Suaranya kayak yaitu Wulan dan Licik. Nah, jadi kita langsung aja coba untuk suara yang Licik. Yang Wulan. Jadi aku coba suara yang Wulan terlebih dahulu. Oke, jadi aku play. Halo semuanya, jadi ini aku coba. Suaranya kayak gini sih. Ini suara asli aku, terus ini. Halo semuanya, jadi ini aku coba. Suaranya kayak gini sih. Ini suara asli aku, terus Oke, jadi kalau ini bisa dengar suara sendiri, yang ini gue edit. yang lagi Nah, viral jadi banget tuh, gimana, karena ada fitur perbedaan nggak? baru dari TikTok. Yang Halo. kedua, jadi aku mau coba yang Licik. Nah, jadi kalian bisa tonton videonya, atau kalian bisa edit, lalu kalian gunakan, lalu kalian posting ke TikTok kalian. Jadi ini aku bakal pakai yang kedua. Halo semuanya, jadi ini aku coba. Suaranya kayak gini sih. Ini suara asli aku, terus ini. Halo semuanya, jadi ini aku coba. Suaranya kayak gini sih. Ini suara asli aku, terus ini suara yang aku edit. Jadi Oke, gimana, ada jadi langsung perbedaan aja nggak? kalian posting. Nah, jadi Halo kalian bisa edit semuanya, menggunakan jadi ini suara yang aku lagi viral coba. di TikTok. So mungkin tutorialnya udah di ujung akhir. Semoga apa yang gua kasih ini jadi bermanfaat buat kalian. So video dulu, stay tune terus. Jadi jangan lupa juga klik tombol subscribe-nya di bawah. So saya Hilman Farudi, see you the next video and bye bye.